IFM News. IFM News. IFM News. Traffic. Idol John, go! Impaka mo ti Federasyon iti Asosasyon dagiti tricycle iti Siyudad ti Lawag nga awan ti maluganan at tricycle ti publiko into Numalem kasangwanan iti oras ti alauna patinggana iti alas 4. Dahil tiket gapo iti panagipagpartisiparda iti parada apaset pailaeng nga ti Pamulinawen Festival 2025 sa dino amin nga paspasada iti tricycle ket masapol nga umatendar. Tinawen-tawen na maikikan ti Gundaway dagiti tricycle nga agparada. Isut ka po na ang nagpalagit ti Federasyon kadagiti adalakaden na itatang aldaw asa paendan ti mapantap nun masapadamit laeng amalpas. Malaksi di ti partisipasyon da kada iti a fiesta ket kalikaguman pa iti Federasyon ang magunodan da ti longest tricycle parade iti Guinness record no sa dino ti akin igem ti titulo kadagiti Gundaway ket iti Beijing, China ngem sinublat daytoy iti Labo, Camarines Norte. Patsenda ano magunodan dati record ket dakkel manen apakaidaydayawan daytoy iti syudad. Namnamaen nga rod ti Federasyon iti tulong ken kooperasyon ti Sagtunggal Maysa ken idawdawas dati pa nakainformar ti publiko tapno ti kastakit sa anda amay lawlawan into Numalem. Okay. Ang yam awan route, Idol Joan, ada ko route nga maamuan tayo no sidat pagparadaan digitoy ato 1 to 4 mo nga rodeta. When Idol Bernard adadeti ruta nga impakaamo metlaing iti Lawag City Division ti pangrugyanan deti parada da ket iti dati mo usar deti bypass road Idol Bernard ngem adadeti baro itatan nga ruta da double check tayo ga enyo ada iti baro nga pakaamo ngem kadeti naudi Idol Bernard ket kadeti napanan na deti barong biro kam adalang dita. Ngaron ang meten lang po kawin. Tapay po ka. Manam na Idol Bernard at Federasyon umatendar kadeti tatang tricycle parade more or less 5,000 na tricycle Idol Bernard. So sagsagan andan mangrugi deti parada when bypass road ti pangrugyanan na. So deti Kasili Road sa danto sa American Kadeti Barangay 1. Kasili Road rumuar dayon ta sementeryo kasta. When di dang rumuarin Idol Bernard because no nagapudan yan ti bypass iti assemble lane dan. Ay ada Lawag City Police Station ada yan taanan share mo man Idol Tolit yan taana IFM News Reporters Pool. Ayan. Dagem deti mapa nga i-share dan Idol Joan. Okay? So detama in Sherman, okay? So from that place mapan iti sumrek di tangay cemetery rumar iti paset namat iti PNP ya. When to pa rin na painukuha. Tapos diretso kadito yung Tishason Park sumrek dan kaditi Barangay 1 San Lorenzo kaditi kalsada dito sa danto sumrek iti Hernando Street. So naman to par diti Hernando Street agkurbadan ton diti Ablan Avenue wala diti Castro Avenue dire-diretso ton dito ginggana nga makadanon da kaditi crossing iti General Segundo Avenue diretso man dito sa danto akurba agsublin diti Paterno Street iti Bintan Road to madanon damit iti paset nanti Rizal Street diretso to naginggana nga makadanon dan dito sentro wenno iti Sangwanan ti mismo nga provincial capital Idol Bernard. Okay, at least kata nalawag kaya na i-share amin digito nga ruta iti parada tapno di nga mayaw-awan digiti kakailian tayo Idol Joan. When Idol Bernard. Exactly 1 o'clock ag mangruging nga lagos. When assemble time Idol Bernard 12 o'clock. 12 o'clock so no agalas 2. Awan malugana mo na. Idol Bernard. No, kuno kumamangal daw ka katuen, half day mo kuma tas ag tricycle ka. Awan tricycle. Awan. Alas 11 pa lang kat agawan ti tricycle. 11:30 kasjay. Wan agpukaw dan. Matag parada dangor ag uniforme da pa ag digos da pa ata. Nagriga mo dati tricycle driver ka nga sililing Demen. Narigat pa nga aglugan digiti paseros no naka agaling ni tricycle driver.
Uwan. Ayan. So nga, mano, amin nga makipagpartisipar nga ron, Idol Joanne, 3,000 da? More or less 5,000, Idol Bernard. Ha? Dito yung prangkisa. 4,000. Kadeto'y kaaduda nga agparada, more or less ko ng 5,000, saan nga tanga mangitunda, itinairot man nga trapiko tayo? Man, Idol Bernard. So, ang inantisiparan dan dito, adadagiti traffic signages to nga maipan, dagiti kalsada. Okay. So, nga masapul to met nga liklikan, dagiti motorista dito, kan adamet, dagiti na ito ding nga kalsada nga isunto ti pagnaanda, Idol Bernard. No, adda, digito'y kakastoy nga tricycle, numalpas dati paradan, papananda, Idol Joanne, adda ba programa da manen, or malpaston, agwawaras da nukwan, after 4 o'clock? Agwawaras danton, Idol Bernard, mapandan ka dagiti to dada. Yung adanto dati rabi nga celebration dati kasusasyon damet, Idol Bernard Federation. Ano tawag nan? Federation of Tricycle Drivers and Owners Night. Bisayay. When, programa dati rabi. Okay, ada programa dati rabi. Alakat ta, good luck. Ken, congratulations kadigiti tricycle drivers sayo. Sapi lang ko matagbaligi ken na madamdama. Ken naurnos, natal na iti panagparada da. Ken, sino kasano nga rod ti pa ka nakagunod da iti record or dati certificate from Guinness? Ada taga Guinness nga umay? DJ ito ti sadaanan to, Idol Bernard, no, kas pagarigan adati umay umatenda rawen na mismo nga ada iti officer da nga mang determinar no kasano ti kasidog nanto deti parada, Idol Bernard. Federal Association when socialization night gayam into Norabi. Socialization night. Okay. All right. Any more, Idol Joanne? Damag iti syudad ti Lawag, kadwa 99.5 bars ng Lawag, Idol Joanne 15 tatak for